أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufis Arkani, aijja de onorár muúntu duiyán ekkán hotá loi házir óiyi, 23 tarík, 9 mac, 2025. Hás gorí de asé, añí hokkán hotá hoiyúm de, héçe bútore de asé, lombor 1 hotá hoiyúm de asé, añárar freedom fighter, ARSAr mujahid báin ziín asé. Alhamdulillah, onorá tó fottíek zone hoi faro. Yián tin de asé, 11 taríkka dóra, aijja 23 tarík foijjonto hítara fight gorór mazé asé, zalem ókkol loiyaré, Allar ducmon ókkol loiyaré, ziín musolmanor ducmon asé, hás gorí Rohingya musolmanor ducmon asé, híin loiyaré, onorá fottíek din jong goródde ARSAr mujahid báin de dikór. Te hás gorí de asé, alhamdulillah, summa alhamdulillah, fottíek jongor mazé, fottíek lorair mazé añárar mujahid báin zitte. Hás gorí de asé, zedún baf báin asó, Arkanor mazé zedún musolman asó, híine de asé faro dóile onorá fottíek zone ítararé nosórot goríba, modot goríba, Mog bagir dalali no goríba. Ar acá gorí. Hás gorí de asé Arkanor mazé aij foijjonto Mog Bormar zulumor mazé Mog edde Borma miliyaré musolman koumoré zulum gorédde híyanor duara zibá ARSAr mujahid báin asé, añárar bútore hodún mujahid asé de híin uiththé de asé maa boinindor bodola debolla buliyaré, Arkanor mazé kolimar bordaré uraibólla, mosjid madrasaré kúli faribólla buliyaré. Te hás gorí de asé ziín Bangladecor mazé añárar maa boinain asó, híine fottíek zone añárar báiyain zedún Arkanor mazé zaibolla toufik no, fottíek zone fottíek zonor fuaindóre ejazot diba buli acá gorí. Oboicce añára zani, alhamdulillah, onorár fuain jihador muhábbot goréya, jihad goréya, onorá zodi ejazot dó dóile aró fuainde híyanor mazé bicí razi óibo, bicí kúci óibo buli acá gorí. Hás gorí de asé, ar hokkán hotá hoiyúm de asé, Mandilir mazé de asé, 800 mula fara asé, ziyán Mandili hoó. Híyanor mazé de asé, Bormar zalem militeri sorkare de asé, 170 gán fara foijjonto, ódde ódde Mog bagir áte accíl de héndilla fara, Mog bagi kobza goijjíl de héndilla fara de asé, militeri abar kobza gorí félaiye hoiyé de héndilla zana giyé, funa giyé. Te de asé, mani yar age militerittún Mog bagiye kobza goijjíl, ya Mog bagittún militeri kobza gorér héndilla ar ya. Toi tará tará baziyaré mori zogói, híyanor mazé añárattún perecani óibar kessú nái, híyanor mazé añárattú kúci ówa foredde. Añárattú kúci ówa foredde uánor mazé, añárar mujahid báinde jong goríyaré kafer ókkolóre jahannamot loi zai faredde, híyanor mazé añárattú alhamdulillah hoó foredde bekkúnottún. Buzí faijjó né ziya? Te hás gorí de asé ar kessú añárar mujahidor bútore tinnúa sairgúa bái, te de asé cóhid óiye de héndilla funa giyé, híyan de asé ARSAr hóborottún no hoó, te de asé kessú kessú sáñti fuain zaijja ókkole hoiyé fúinni, ze dure diya. Te de asé Arkanor mazé ar zeto dhilla party ókkol asó, onorá gólor hoó de héndilla funa zar. Acá gorí zoldittú zoldi ARSA zendilla fight gorér, zendilla mujahid báinde jong gorér kafer ókkol loiyaré, onorá yó maa boinindor bodola debolla lami zogói moidanor mazé. Te hás gorí de asé, onorár yó koume biccác gorók ar de no gorók, híyan loiyaré onoráttún saá no forer. Allaye dekíbo, sóiyi edde no sóiyi bekkúnun. Añára tuáñráre de gom hoibar ar de misá hoibar kessú nái. Te asé bekkúnun Allaye dekíbo de. Sob kessú Allaye fare de. خيره وشره من الله تعالى. Sob kessú bála bura bekkúnun Allaye gorí fare de. Te de asé onorá Allar uore tawakkul goríba. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah añárálla ekzon wokil, ar kiyé nái. Te de asé Arkanor mazé, Aikkafor mazé, aij foijjonto musolmanor maa boine zulumor mazé asé. Híinoré uddár goittó mone hoó dóile, añárattún zendilla mujahid báinde jong gorér, héndilla fottíggua musolmanottú jong gora foribó. Hás gorí de asé, añárar maa boinain Bangladecor kemor mazé zendilla beporda ói zargói, héndilla zodi ar dui ek bosór táki diyóile, añárar zati forisoi dite añárattú corom laibo, Allar hañsé juwab dite muckil ói zaiboi, kothin ói zaiboi. Hás gorí de asé, onorá faro dóile, zin alem ulama mackore daktor ókkol asó kemor mazé, toi faro dóile onorá yáni ki zendilla sóiyi sóiyi Arkanolla ham goró, héndilla Arkanolla yó ham goró. Te de asé ya ar kessú báin dawot do, kemor mazé maa boinindor pordalla buliyaré. Te kiyólla héndilla añárar musolmanottú zodi porda zargói héen hoilé, toi oinno kessú amol híin de asé dur ói zaiboi. Pordar zoriya maa boinainde zodi porda goríyaré zodi fottíggua maa boinainde soler héen hoilé, fottíggua bái boinainde asé Allar dórattún hári fariba, Allar dórattú basi fariba. Te de asé Arkanor mazé onorá zin jihad gorér híinolla dua goró, ar dhoilla bodhoilla zin bidecor mazé asó, híine zodi abas tuli no faro dóile thiañ foicá loi modot goró, Allahr hañsé át tuliyaré dua mago. Toi alhamdulillah, yiántu de asé beca beci jong ókkol soille Arkanor mazé. Jong soille de héçe bútore aij foijjonto zoler. Te aijja solide solit fare, kintu VDP don moksus no. Añára VDP don, añára VDP saiyum, híyan moksus no. Mariya maribo, moriya moribo, jahannamot zoiya zaiboi. Jonnotot zoiya, jonnotot zaiboi. Hás gorí de asé hok zon, tin sair zon fuain cóhid óiye de, añárar báiyain, híinor baf mare óiye de. Beca beci kúcir hóbor, alhamdulillah, onorálla. Onorá cóhidor baf ma buli héçe forisoi di fariba. Te de asé hácoror kiyamotor maçor mazé de asé fottíggua fuain ze hábes óiye híba Kuran loiyaré uçíbo, ze cóhid óiye híba rokto loiyaré uçíbo. Híyan de asé beci kúcir hóbor. Toi híyan de asé fottíggua musolmanottú azu lage de héndilla hóbor. Te dase en cóhid ókkol dase honó dóra bóra nái. Duniyar gusól dóre nái, hítarar gusól dase fírista ókkole de. Buijjó né? Toi cóhid ókkolor afzol bicí, amol bicí. Te Allah Kuranor maze hoiye, "Kutiba alaikumul kital", tuáñra kital goró, tuáñra jihad goró. Te Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e jihad goijjé. Te Khalid bin Walid roziyallahu taala anhu e cótto jihad goijjé. Tarforeyó te dase añára Islam kaim óiye de tarar zoriya, sahaba keram roziyallahu taala ajmain, tarar zoriya. Te hás gorí dase onora fottí zone Rohingya koumor party zin asé. Toi fottí ekkán hotá, añí hotá maze tarar hotá óiye de kiyólla hoilé onora añárar báin, onora añárar ducmon no. Añára bekkún báin, ek decor, ek kolima wala, ek farat, ek mahallat, ek somajot asílam. Te acá gorír mosjid madaras ekkánot foijjílam. Abar zaiyóre añárar fuzzin, añárar báiyain, añára nize, abar mosjid madaras ín amade ekkán mosjidot zaiyóre nomaz fori goi. Ekkán madarasat zaiyóre fottí uggwá goingor manúic, fottí ekkán zagar manúic nomaz fori goi, Kuran fori goi, madarasar maze kitab ókkol fori goi. Te dase añárar koborstanor kobor, dada dadir kobor ókkolor hadir ziyarot gorí no fari de yíanolla. Te hás gorí dase onora zodi faro de, te dase ettefak óiyore Arkanore maro de óile bicí din no laibo. Allah híyanor maze dase Allah modot goribo, híyanor maze Allah sáñt dibo. Onora faro de óile RSO, Islami Mahaz, ARU, ARSAr mujahid báin de alhamdulillah tara to asé, tarar nam to hono dóra no forer, tara to fight gorat asé kafer ókkol loi. Onora faro de óile fight goribolla lami zagoi, ma boinor bodola lobolla lami zagoi. Te bade Arkanor maze kol marer de. Te mosjid madarasa ókkol bolond goribolla, usul goribolla, onora fottí zone kucíc goriba buli acá gorir. Te hás gorí dase ma boinor fordar maze rakiba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.